Tere tulemast kõigile. Kas ma olen hästi kuulda? Nii. Sain esimese tagasi see, et ma olen hästi kuulda. Ma loodan, et ma olen kõigi jaoks hästi kuulda. Tõepoolest, tere tulemast siis minu poolt. Mul on hea meel tänaseid veebinaril osalejaid samamoodi tervitada. Teine distantsõppe õppenädal on alanud ja tundub, et sellisest digihulludest hakkab saama selline mõnus digirutiin kõikide meie õpetajate jaoks. Me oleme teinud juba praegu väga-väga suure töö ära. Me kõvasti pingutame selle nimel, et me suudaksime seda distantsõpet läbi viia. Ja põhjus, miks me siis täna siia koguneme, ongi selline, et kui üle-eelmise nädala reedel me selle uudise saime, et koolid lähevad üle distantsõppele või tegelikult isegi neljapäeval, siis hakkasid kõik koolid aktiivselt tegelema. Ja samuti hakkas selle probleemiga või nende asjaoludega tegelema ka meie kool. Ja eks igal koolil ole loomulikult oma nägemus. Ja täna ongi mul hea võimalus siis rääkida sellest nägemusest, kuidas meie koolis oma õpet läbi viime, kasutades selleks eelkõige siis Microsoft Teams sellist õpihalduskeskkonda või õpihaldussüsteemi. Võib-olla hästi kiirelt ka sellest, et kuidas me üldse selle keskkonnani jõudsime. Nimelt oli meil selline väga hea tehniline valmisolek olemas. Meie kool juba kasutab aktiivselt Office 365 keskkonda, mis on meie koolisüsteemidega väga hästi lõimitud. Ehk siis õpilastel on olemas süsteemi sisse logimiseks juba kasutajanimed ja paroolid. Kõikidel kooli õpilastel, õpetajatel loomulikult ka. Ehk siis tänu sellel oli paljudel juba selline esmane arusaamine olemas. Ja Microsofti sellist igapäeva tööriistadega ja igasugu kontori, tarkvara ja kõige muuga on kogemus ju ka kõigil olemas. Seega see lähtepositsioon oli meil selles mõttes nagu oluline ja mugav. Aga nüüd siis räägiks võib-olla natukene just lähemalt sellest keskkonnast. Ehk siis ma annan teile täna kiire ülevaate, tõepoolest ma annan kiire ülevaate, sest detailne ülevaate võtaks aega no vähemalt, ma arvan, 4 korda kauem kui mitte rohkem. Ehk siis me räägime kiirelt just sellest keskkonnast hariduslikus võtmes. Ehk siis, et tegelikult on tegemist sellise keskkonnaga, mida saab kasutada ka nagu väga edukalt ka ärikasutaja, aga kuna me oleme haridusvaldkonna inimesed, siis meil on fookus pigem seal. Ja vaatame, missugused tööriistad meil siis seal kasutuses on selles keskkonnas, mida me seal teha saame. Ja Lennartiga kahekesi koos me saame seda oma esmakogemust siis ka ainetundide läbiviimise kogemust juba jagada. Meil on 1,5 nädalat või natukene vähem kui 1,5 nädalat ainetunde juba selja taga erinevas vormis, nii sünkroonõppena kui ka asünkroonõppena. Seega võib ka küsida selle kohta ka jooksvalt. Microsoft Teams oma olemuselt siis, väga tähtis jutt veel läkki sassi. Ehk siis meie Lennartiga räägime. Üldjuhul käib see vorm siis niimoodi, et mina selgitan pigem nagu sellist sisulist olemust ja poolt. Ja Lennart on siis mulle kõrval siis selliseks teiseks koolitajaks, kes saab seda keskkonda ekraani jagamise kaudu reaalajas siis ka näidata. Ehk siis me saame kõiki neid asju ka vaadata. Hiljem järele vaatamisel on see ka kindlasti hea ja mõnus. Ehk siis see webinar ei jää ainult slaidiesitluse tasemele, vaid me reaalselt ka näitame töötavat keskkonda. Me oleme selliseid näidiseid ja asju juba loonud. Ja nagu Laura ka juba siis alguses mainis, siis osalejal on tore võimalus kuulata, jälgida. Vestlusakna kaudu saab erinevaid küsimusi esitada ja seda webinari, nagu ka Laura mainis, salvestatakse. Hiljem on see kõik järele vaadatav. Nii, aga vaatame siis natukene lähemalt, kuidas me üleüldse sellise lahenduseni jõudsime. Ehk siis meie kooli nägemus, mida te näete nüüd ka slaidi esitusel, põhimõtteliselt on selline. Me jõudsime ka kohe arusaamisene, et esmane selline suhtlemiskanal kooli ja kodu vahel on eelkõige e-kool, ehk siis sellega on kõik harjunud. Sinna on, seal on ligipääs õpetajal, sinna on ligipääs õpilasel, sinna on ligipääs lapsevanemal. Ja siis meil tekiski küsimus, kui me koos õpetajatega seda arutasime, et mis siis edasi. Ehk siis, kas me läheme seda teed, kus iga õpetaja peab iseseisvalt ise hakkama saama või me proovime seda olukorda ära lahendada üle kooliliselt.
ma pean siinkohal mainima , et kuna Tallinna 21. kool on üsna suur kool , meil on 1400 õpilast ja meil on pea 100 õpetajat , siis me saime aru , et väga suure ohukohana meil tekib selline olukord , kus iga õpetaja justkui nagu tahaks rakendada oma pädevuste piires mingeid võimalusi . ja siis on õpilaste jaoks võimaluste paljusus lõpuks nii suur , et õpilastel ei käi sellest jõud lihtsalt üle . ja saimegi aru , et meil on vaja sellist vaheliidest või vaheetappi ehk siis keerulise sõnaga sellist õpihalduskeskkonda , kus oleks võimalik kasutada erinevaid tööriistu . seda just kahepoolsel suhtlemisel ehk siis e-kool oma olemuselt on hea tööriist küll , aga pigem on nagu see selline klassihaldus ja kommunikatsiooni osa ei ole seal veel nii hästi välja arendatud . ehk siis seal ei ole võimalik ju tegelikkuses kahepoolselt suhelda või sellisel tasemel nagu vaja oleks . ja jõudsimegi sellise toreda tooteni nagu Microsoft Teams , saime aru , et see toode meie esmatasemel kõik meie nõuded ilusti täidab . ja siis me saimegi aru , et sealt edasi võiks siis juba minna edasi selliste konkreetsete õpirakendustega , et ma isegi ei nimetaks enam neid õpikeskkondadeks , vaid ma nimetaks neid nagu õpirakendusteks . ehk siis õpirakendused on sellised kohad kuskil veebis , mida siis konkreetselt sihipäraselt kasutatakse ühe või teise tegevuse jaoks , et noh , ma olen siia mõned näited pannud , need on teie jaoks kindlasti tuttavad , et kui Kahoot on selline ilmselgelt selline tore mänguline võib-olla küsimustike ja selliste koostamise keskkond , siis võib-olla Õpik on võib-olla natukene laiema funktsionaalsusega ja Fox Academy näiteks ka ja nii edasi , aga siis funktsionaalsus selline . üks kasutaja praegu küsib meilt kohe vahele , et miks mitte G-suite . põhjuseid on kaks . esimene põhjus oli see , et meil oli juba hea eeltöö tehtud . meil oli olemas Office 365 , meil olid olemas kasutajad . me ei pidanud seda kõike tegema hakkama  ja teine põhjus , mis on meie jaoks oluline , on see , et Microsoft Teams on enamikus mahus eestikeelne , mida G-Suite kahjuks ei paku . ehk siis need olid need põhjused , miks me eelistasime praegu Microsoft Teams keskkonda , aga noh , ilmselgelt G-Suite on selles mõistes funktsionaalselt samaväärne ja siin ei ole nagu kahtlustki . nii , aga vaataks sellele keskkonnale siis võib-olla natukene lähemalt otsa . vaataks , millised erinevad võimalused siin keskkonnas üleüldse on , mida siin teha saab . ehk siis Microsoft Teams oma olemuselt ongi selline grupitöö tarkvara , mis eelkõige ongi mõeldud omavaheliseks suhtluseks . ja meie nägime seda , et meil on seda keskkonda vaja siis üldjuhul kasutada kahes erinevas rollis . ehk siis üheks rolliks on meil selline õpetaja ja juhtkonna roll ja teiseks rolliks on siis õpilase roll  ja see tegelikkuses tähendab seda , et me ei räägi sellest Microsoft Teamsi kasutamisest ainult selles võtmes , et me saame seal läbi viia õppetööd , mis on suunatud otseselt õpilasele tegevus , vaid me tegelikult saame sellest keskkonnast rääkida ka kui tööriistast , mis sobib meie enda kooli õpetajatele ja muule personalile omavaheliseks töö koordineerimiseks . ehk siis kõik need tööriistad on seal ka tegelikkuses olemas . me ei pea tegelema ainult õppetööga ja see oli meie jaoks ka päris oluline , sest kuna me oleme suur kool ja meil on ka päris palju õpetajaid , kes ei tööta meil täiskohaga , siis on selline ühtse keskkonna loomine ilmselgelt vajalik , et omavahel ka suhelda , sest e-post on , noh , ei ole enam päris selline 21. sajandile vastav kommunikatsioonikanal , et pigem e-post on ka selline natukene juba ühepoolne , et vajame sellist interaktiivsemat ja suurema võimekusega keskkonda . nii , mis see Teams siis üldiselt on ? äritarkvarana või ärikeskkonnana see Teams ongi selleks ellu kutsutud , et erinevad grupid saaksid omavahel kaugtöö vormis või distantstöö vormis siis igasugu erinevaid tegevusi läbi viia . meie jaoks ongi siis see nägemus eelkõige selline , et kus me saame korraldada õpetajate omavahelist koostööd ja saame samamoodi siis ka tegelikult korraldada tööd õpetajalt õpilasele . ja eelkõige loomulikult on peamised tööriistad just kahepoolse suhtluse võimaldamiseks läbi erinevate tehniliste lahenduste , aga mitte ainult . ehk siis , mis võiksid olla seal veel kõik need erinevad lahendused , mida Teams saaks siis pakkuda ?
miks see kõik oluline on , seda ma saan kohe teile näidata ka järgmiselt slaidilt . ehk siis meie jaoks oli oluline tekitada ka selline koht , kus meil oleks väga palju esmataseme võimalusi ühes kohas . ehk siis , et me ei oleks oma selliste kasutusrakenduste või suhtlemistööriistade mõistes väga killustatud , et näiteks , et grupivestluste jaoks võib-olla kasutaksime Facebook Messengeri ja videokõnede jaoks kasutaksime võib-olla Zoom US-i ja siis faili jagamiseks kasutaksime võib-olla Google Drive'i ja nii edasi , nii edasi , nii edasi . ehk siis , et me ei tahtnud luua ka sellist killustatust  et selliseid keskkondi on ju väga-väga palju ja me otsisime just täpselt sellise keskkonna , kus sellised esmataseme võimalused saaksid kõik ilusti kaetud . teine oluline punkt oli meie jaoks ka see , et selle keskkonna kasutamine sellise algaja või alustava kasutaja jaoks on üsna lihtne . aga teistpidi on seal ka väga palju erinevaid võimalusi edasi jõudnud kasutaja jaoks  ehk siis selle kõik saab ehitada ka väga-väga keeruliseks ja väga võimalusterohkeks , kui see peaks olema vajadus . ma küsin vahele , Kristiina mainib , et ma olen halvasti kosta . kuidas teistele on , kas ma olen kõigile halvasti kosta ? Olgu  no proovime hakkama saada . ma olen siin oma internetiühenduse küljes . olgu , aga ehk siis jätkame . proovime jätkata . nii , ja nagu ma juba kirja panin ja siin olen ka varem rääkinud , et siis sobib ka hästi see keskkond nendele koolidele , kes Office 365 keskkonda on juba ühel või teisel moel kasutanud . ma tean , et paljud koolid seda kasutavad . samas ma tean ka , et väga paljudel koolidel ei ole seda teadmist  et selle keskkonna kasutamise võimalus on koolile olemas . Office 365 esmataseme litsents on kõikidele koolidele , ka haridusasutustele tasuta . seega selle peale võib kool mõelda küll , et miks mitte , et Teams on ainult üks osa sellest . ehk siis Office 365 tooteperekond on palju-palju laiem iseenesest . siis üks põhjus veel , miks me soovisime seda keskkonda juurutama hakata , on see , et see on justkui nagu selline ametlik töökeskkond  ehk siis inimesed peavad tänapäeval ka oma interneti privaatsusest väga-väga palju lugu . ja ilmselgelt mina isiklikult kaasa arvatud ei sooviks oma isiklikke suhtluskanaleid siis justkui nagu ametlikuna ka hoida , et noh , näiteks ma ei suhtle oma õpilastega sotsiaalmeediakanalite kaudu . et ma olen teinud enda jaoks sellise otsuse ja mul on vaja sellist keskkonda , kus ma saaksin nendega justkui nagu ametlikult suhelda  ja see kõigile üks on see siis ka täpselt samamoodi oluline , et meil on kooli töötajate jaoks olemas see keskkond ja teiselt poolt siis see sobib ka väga hästi õpilastele . nii . mis on siis esmataseme võimalused Microsoft Teamsis ? vaataks need kiirelt üle , praegu ma räägin nendest hästi lühidalt  aga Lennart saab siis natukene seda ka mingil hetkel meile näidata . ehk siis esimene võimalus on suhtlemine vestlustes , see on väga klassikaline selline kasutajalt kasutajale vestlusega , ma isegi ei tea , kuidas eestikeelne mõiste on . Inglise keeles on selle mõiste nimi instant messaging ehk siis nagu otse kasutajalt kasutajale ja loomulikult on seal võimalik siis ka sellised grupivestlused  ja ilmselgelt on see vestlus mitmel tasemel , on võimalik kasutada tekstivestlust , on võimalik kasutada häälkõnet ja loomulikult on võimalik kasutada ka videokõnet . nii , Kersti küsib sellise küsimuse , kas esmatasandil litsents Office 365 näeb ette ka , et kool peab oma kontod sinna üle viima ? ma küll päris täpselt ei saanud nüüd selles küsimuses selles mõttes aru , et mida mõeldakse kooli konto all . aga tegemist on keskkonnaga , mida kool saab kasutada , kuhu kool saab luua kasutajakontod , siis kõigile õpetajatele ja kõikidele õppijastele . seal on grupihaldus ja kõik nii nagu tänapäevased sellised normaalsed kasutajagruppide ja kasutajahalduse võimalused ette näevad . küsitakse seda , kas keskkonna kasutamine eeldab ka kodus Office'i olemasolu ? ei eelda .
keskkonda on võimalik kasutada täielikult veebipõhisena . Olemas on ka vastavad rakendused enam tuntud nutiseadmetele ehk siis Android ja Apple'i toodetele . Seega veebipõhisena saab täiesti vabalt kasutada . üks väga hea küsimus on praegu see , et miks me seda koolitust Teamsis ei tee . Selle kohta ütlen ma niimoodi , et minul pole probleemi , mina võiksin täiesti vabalt seda Teamsis teha . aga pidasime HITSA inimestega nõu ja kuna see praegune veebinari keskkond , Adobe Connect keskkond on väga paljudele tuttav , siis me praegu otsustasime , et me teeme seda koolitust siin . küll aga me saame seda Teamsi näidata . ehk siis Lennart on siin selle jaoks olemas , et me saaksime , Lennart saab oma ekraanipilti näidata ja me saame selle kaudu selle keskkonnaga siis ka tutvust teha . nii , Tiim Salumägi küsib kontode kohta midagi . ehk siis kontode kohta ongi selline lugu , et tegemist ei ole mitte nagu sellise isikliku privaatse teenusega , vaid kool ongi see , kes selle keskkonna rakendab ja vastavad kasutajakontod siis ka kõikidele õpetajatele , õpilastele loob . ehk siis see süsteem on väga sarnane justkui nagu G Suite lahendusele . seal on samamoodi täiesti eraldiseisvad kontod , täiesti eraldiseisev haldus . ehk siis see ei ole seotud isikliku Office 365 kasutusega . muidugi seda sidustamist on võimalik teha , aga üldjuhul hoitakse need asjad ikkagi eraldi . nii , lisaks on siis üheks olulisemaks osaks võib-olla hariduslikus vaates Teamsis tegutsemine töögruppides  me saamegi neid töögruppe siis nimetada justkui nagu sellisteks virtuaalseteks ruumideks , kaasa arvatud virtuaalseteks klassiruumideks . näiteks Tallinna 21. koolis lõime me virtuaalse töögrupi , mille nimi on õpetajate tuba . ehk siis see justkui nagu ongi virtuaalne õpetajate tuba , kus kõik õpilased saavadki omavahel või vabandust , õpetajad saavadki omavahel suhelda , kõiki neid ressursse jagada , üksteisele kirjutada , jagada faile , kõiki selliseid tegevusi teha nii , mida vaja on , pidada kasvõi näiteks koosolekuid . üks küsimus halduse kohta , küsitakse , kes seda haldab . jah , hetkel haldab seda keskkonda meil üks inimene , aga nende administratiivsete rollide edasiandmine või nende laiendamine ei ole tegelikkuses mingi probleem . administraatori rollis isikuid võib olla loomulikult täpselt nii palju , kui vaja on . see ei ole probleem . Teamsi keskkond on ka loomulikult hästi tihedalt seotud erinevate Office 365 võimaluste ja tööriistadega , mis seal üldse olemas on . ehk siis need kõik on omavahel seostatud , see ei ole asi iseeneses . ehk siis kui kasutatakse Office 365 keskkonnas näiteks e-posti või kalendrisüsteemi , OneDrive'i , dokumendihaldus , kõike muud , siis see tegelikult on võimalik ka sellega ilusti liidestada ja siduda , see ongi tegelikkuses juba isegi vaikimisi olemas  et seega see siis annab ka sellise eelise , et me ei pea jälle oma ressursse liigutama justkui nagu ühest keskkonnast teise , vaid kui on Office 365 kasutus juba aktiivne , siis on kõik need asjad ka saadaval ja see on ka päris oluline . võib-olla nüüd ma hea meelega siis paluksingi korraks Lennartil näidata selle Teamsi sellist avalehte või avapilti , mis üldjuhul siis õpetajale avaneb . Lennart korraks selle slaidi esitluse peatab  ja siis me saamegi kiirelt vaadata , missugune see keskkond siis nagu reaalselt ka välja no nii, näeb . tere ka minu poolt . ja saame mina kiirelt siis võtan rääkida . praegu järje Rasmuselt üle hea. Ja jagan välja enda ekraanil sellise akna , kuhu ma olen loginud enda õpetajakontoga sisse . nii , vaatame , kas õnnestub jagamine . Rasmus , palun kinnita , kas on minu see ekraanipilt nähtav ? väga hea . nii , me oleme Rasmusega loonud siin nii-öelda näidisklassi , kus kohas me saame läbi viia selliseid , noh , ütleme katseid ja vasakul pool on minul reaalselt juba koolis kasutusel olevad klassiruumid . et mul on siin , kui ma ei eksi , äkki oli 15 töörühma ja ma ka iganädalaselt reaalselt viin siin juba ka õpitunde läbi  ja nagu Rasmus ka rääkis , on meil siin eraldi loodud ka töörühm nimega Õpetajate tuba , kus kohas me siis koolis .
arutame kolleegidega erinevaid teemasid. Et selline, noh, virtuaalne õpetajate tuba, täitsa asjalik. Mida mina soovin siin näidata? Rasmus, kas sa soovid, ma näitan neid üleval, neid tööriistu ka või siis pigem räägid sa ise? Vaatame korra seal pool üle, mis need menüüd seal on ja mida nad nagu tähendavad, et need on nagu töörühma välised tööriistad, mis seal olemas Aga on. teemegi siis niimoodi, Rasmus, sina räägi ja mina näitan. Nii, esimene töörühm on siis siin, Just. või see on siis tegevus. Just. Ehk siis, kui me nüüd sellele keskkonnale otsa vaatame, siis me näeme, et see on selline klassikaline avavaade ja üleval vasakul pool ääres on näha siis sellised esmataseme tööriistad Teamsis, mida siis kasutaja kasutada saab. Tegevus on sisuliselt tegevuslogi. Ehk siis seda on väga hea avada ja vaadata, mis on toimunud vahepeal üleüldse terve selles keskkonnas, mitte konkreetses töörühmas. Näiteks, kui keegi on sulle otse kirjutanud vahepeal või sinu nime kuskil vestlustes maininud või midagi olulist sinuga seotult välja toonud, siis on sul võimalik seda siit kohe näha. Ja ilmuvad ka vastavad sellised teavitused. Etteruttavalt võin ka juba öelda, et tegelikult päris üleval vasakus nurgas, kus on näha selline 3x3 ruudustik, avaneb selline tore erinevate äppide või võimaluste või rakenduste vaade. Ehk siis tegelikult on võimalik siit justkui nagu ka kohe liikuda kõikide nende teiste Office 365 rakenduste vahel. See ülesehitus on hästi sarnane sellele Google Suite võimalusele, kus saab samamoodi erinevate rakenduste vahel justkui liikuda. Nii. Järgmine variant on vestlusaknad. Ehk siis tekstivestlused. Ja see on jälle samamoodi selline täitsa klassikaline vaade. Sinna seda avades on näha siis kõik erinevad tekstivestlused, mis on läbi viidud ja seal on ka tekstivestluste ajalugu. Järgmine aken on kalender. Kalender on selline tööriist, et kui see nüüd on toredalt meil liidestatud teiste Office 365 kalendrivõimalustega, siis see on tegelikult sinu enda kasutaja selline üldine kalender Teamsi vaates, ehk tegelikult võivad siin olla ka kõik muud sündmused lisaks sellele, mis toimub selles Microsoft Teamsi sees. Nii. Siis on meil olemas ülesanded. Ülesanded on selline tore tööriist, see on jälle nagu selline kasutajaga seotud tööriist. Praegusel juhul on näha, et Lennart on liitunud hästi paljude erinevate töögruppidega, mis tähendab seda, et Lennart saab juba töögruppi põhiselt siin tegelikuses vaadata erinevaid ülesandeid, mis ta siis teistel on andnud, aga tegelikuses näidatakse siin ka reaalselt neid ülesandeid, mida sulle on antud. On näiteks ju selline võimalus ka olemas, et koolijuht näiteks delegeerib sulle kui õpetajale mingisuguse ülesande midagi ära teha. Ehk siis, et see ülesanne ei ole ülesanne mitte ainult õpetajalt õpilasele mõistes, vaid ka õpetajalt õpetajale. See variant on täitsa olemas. Ja võib-olla viimane selline olulisem koht, millele me kõige rohkem tänapäeval tähelepanu pöörame, on selline tööriist, mille nimi on töörühmad. Ja seda hakkakski siis võib-olla natukene lähemalt vaatama, et mis asi see töörühmad oma olemuselt on ja mida see tegelikkuses tähendab. Nii, ma nüüd võtan jälle slaidi esitluse korraks tagasi, Lennart katkestab oma ühenduse ja siis saame minna oma asjadega edasi. Nii, üks hetk palun, ma kohe võtan slaidi esitluse uuesti lahti. Nii. Ehk siis läheme edasi, sellise, nagu sellise, vaatame lähemalt sellist rakenduse osa, mille nimi on Microsoft Teams töörühmad, sest see tõenäoliselt leiab ka selles keskkonnas kõige suuremat kasutust. Sisuliselt me saamegi siis seda töörühmade osa vaadelda sellisena, kus meil on võimalik luua selliseid virtuaalseid keskkondi, klassiruume või õpperuume täpselt nii palju, kui selleks vaja on. Me võime teha seda õppeaine põhiselt, me võime teha seda klassi põhiselt, me võime seda teha õppegruppi põhiselt. Me saame seda teha erinevates rollides, ehk siis õpetajalt õpilasele, me saame seda teha ka õpetajalt õpetajale.
meie näiteks olemegi teinud praegu niimoodi , et me võtsime mudeli üle e-koolist ehk siis vastavalt e-kooli päevikutele . iga õpetaja saab siis endale kasutusele võtta ka vajamineva arvu erinevaid töörühmasid . ja eelkõige siis toimub see kõige aktiivsem tegevus loomulikult siis rollis õpetajalt õpilasele . ja selle töörühma siseselt saabki siis teha väga paljusid erinevaid tegevusi . et siis , kui see loogika , kui see kasutusele võetud on , siis see loogika ongi väga sarnane . oluline oligi meie jaoks see , et õpilase jaoks on see nagu ühtsesti ja mugavalt kasutatav . ehk siis õpetajad saavad küll töörühma siseselt natukene seal asju ümber mängida ja kasutada mõnevõrra erinevaid võtteid , aga suures pildis on õpilase jaoks see õpiruum selline ühtne ja arusaadav . ehk siis õpilane ei pea tegelema kogu aeg aktiivselt erinevate õpikeskkondade kasutamise õppimisega . ja ma olen siia pannud ka sellise märksõna , et osalejad võivad muutuda , kui ruum jääb , tõepoolest  ehk siis , et tegelikkuses on võimalik seda ruumi ka sisuliselt ju säilitada näiteks järgmiseks õppeaastaks , kui see peaks vajalik olema . see kõik on võimalik , see tahab küll natukene sellist süsteemsemat planeerimist ja lähenemist . aga reaalsuses on see võimalik , ehk siis alati saab sinna juurde liita uusi õpilasi ja saab ka vanu eemaldada . nii  mida siis töörühmas teha saab ? eelkõige on see töörühm mõeldud ikkagi omavaheliseks suhtlemiseks . on erinevaid viise , ehk siis kõige mõnusam on selline postituste stiilis suhtlemine , millega me oleme harjunud juba sotsiaalmeedias , näiteks Facebookis , mis on väga levinud . me saame suhelda vestlusakendes . me saame jagada erinevaid faile ehk siis sellised võimalused on seal olemas . me saame seal ülal pidada sellist klassimärkmikku . sellest kõigest me räägime veel lähemalt ka , mis asjad need on . õpilastel on võimalik sealtkaudu anda ülesandeid , ma räägin sellest kindlasti ka lähemalt . ja on olemas ka selline lihtsamat sorti hinnete andmise süsteem ehk siis õpilasel ja õpetajal on võimalik saada hea ülevaade selle kohta , kuidas siis õpilasel tema õpiprotsessis läheb  ja nüüd ma hea meelega tegelikkuseks keskendukski nendele erinevatele tööriistadele . ehk siis , et me proovime Lennartiga niimoodi vaheldumisi siin slaidi esitluste ekraanipilti vahetada ja vaatlekski siis erinevaid tööriistasid , mis seal Teamsis olemas on . esmane selline tööriist , mis üldjuhul töögruppi sisse minnes või seda töögruppi avades avaneb , on tööriist nimega postitused  hästi sarnane on see ülesehitus sotsiaalmeediast harjunud sellisele ajavoole või sellise aknavoole . ehk siis sisuliselt saab teha sinna postitusi ja nendele postitustele saab vastata . kindlasti oluline erinevus on see , et tegemist ei ole sellise reaalajas vestlusaknaga või nagu chatiga või vestlusega , vaid ikkagi see loogika on , et postitus ja sellele vastused  et õpilased kipuvad alguses seda selles suhtes nagu seda mitte mõistma ja hakkavad teksti sinna kirjutama justkui nagu vestlusena , siis tekib siin hästi-hästi palju postitusi ja siis on seda võib-olla mingil hetkel raske hallata , et see on nagu arusaamine , et noh , loomulikult on õpetajal tööriistana võimalik neid postitusi ka seal hallata ja kustutada ja see võimalus on loomulikult olemas . ehk siis nende postituste loomisel on tööriistad hästi klassikalised , kasutada saab sellist lihtsamat vormis teksti redigeerimist , saab lisada pilte , linke , videolõike , faile , et kõik see , mis nagu tänapäeval ühel sellise tööriista juurde käib . ja lisaks on seal olemas eraldi ka koosoleku korraldamise võimalus , aga sellest tahaks rääkida täiesti eraldiseisvana , kuna see on selline mõnevõrra natukene võib-olla huvitavam või põnevam teema  võtan uuesti üle ekraanipildi ja noh , õpilase jaoks loomulikult ja ka. Näitan , Lennart , ole hea , kas sa palun näitaksid meile ühte töörühma ja näitaksid seal olevaid postitusi , millised need võiksid välja nii, näha . Rasmus , palun kinnita , kas sa näed minu ekraanipilti ? väga hea , nagu ma eelnevalt siis ütlesin , siis meil Rasmusega on loodud selline näidisklass ja siia on mõningad postitused juba tehtud . siis Rasmus ka enne mainis , et see siin all alustab , see riba siin all alustab iga kord uut vestlust .
mida see tähendab, et seda ei tohiks kasutada nii-öelda tavalise teksti aknana. Näiteks, õpilased, kuidas teile meeldib praegune kodune ülesanne? Nüüd saavad õpilased sellele postitusele vastata. Siin all vasakus nurgas on nupp vasta. Mul teises aknas on ka näidis õpilase kontoga nii-öelda sisse logitud ja näiteks vastan sinna. Õpetaja, ma ei saa aru teisest ülesandest. Nüüd, kui õpilane vajutas siia alla nupule vasta, siis see sama tuli juurde see nii-öelda vastus. Kui õpilane kirjutaks siia alla aknasse, siis tuleks uus postitus. Näiteks, ma ei saa aru. Ja see on üks sagedasemaid, ütleme nii, see on üks sagedasemaid vestlusega erinevusi. Ehk siis mul on päris palju selliseid õpilasi, kes kirjutavadki siia alla ja ning nad alustavad iga küsimusega uut vestlust. Aga õpetajal on võimalus neid nii-öelda postitusi kustutada. Ehk siis ma saan reaalselt sellega ära kustutada, kui ma tõepoolest näen, et need õpilased peaksid pigem vajutama nupule vasta, aga te alustavad uue vestluse. Nii, mida saab siin postitusel veel lisada? Siin saab teha, nagu Rasmus ütles, saab lisada linke ja saab ka lisada näiteks pealkirja. Nii, klassi üritus. Mis te arvate? Teeme ühe ägeda digitaalse klassi ürituse. Arutame siin postituses. Nii, siia ma võiksin veel juurde lisada ka igasuguseid pilte. Siia saab lisada ka juurde faile. Minul endal, ma arvan, ma leian äkki mingisuguse pildi isegi. Lisame näiteks, Rasmus ütle mulle mingisugune pilt, mida ma võiksin siia lisada. Vaatame. No ma arvan, et me võime leida ühe väga ilusa koronaviiruse pildi praegu, see on väga päevakohane. Yes. Ma ei tea, kas siin tulevad väga ilusad pildid, aga... No, väga, väga kaunid. Nii, ja ma salvestan selle endal piltidesse. See formaat on muidugi väga imelik. Eks siis samal ajal, kui Lennart tegutseb, siis ma saan tegelikult rääkida, et näiteks failide üleslaadimisel tõepoolest allikate valikud ongi väga erinevad. On võimalik faile üles laadida oma arvutist. On võimalik kasutada faile juba selles keskkonnas, mis on sinna samma selle töögruppi alla laaditud. On võimalik siis tuua faile ka sinna sisse või laadida sinna postitusse ka näiteks OneDrive'ist. Ehk siis juhul, kui juba OneDrive'i keskkonda kasutatakse, siis kõik selline ristkasutus on täiesti normaalne ja see on täiesti võimalik igal pool mujal ka, mitte ainult seal postituses. Ehk siis sellega on arvestatud, et inimesed tahavad need ressursseimoodi ristkasutusega kasutada. Ja, et kui see pilt on üles laaditud, siis Lennart vajutab saada nuppu ja siis sisuliselt selline postitus ka reaalselt tehakse koos selle pildiga. Et sellised võimalused on siis olemas. Nii, aitäh Lennartile. Nii, lülitan edasi uuesti üle slaidi esitlusele. Ja vaatame siis edasi. Eraldi seismana lubasin teiega rääkida sellisest tööriistast postituste all nagu koosolek. Sisuliselt koosolek tähendabki omavahelist reaalajast suhtlemist ja meil on mitmeid erinevaid võimalusi. Üks variant on muidugi see sama postituste kaudu suhtlemine, see ju ka tegelikult toimub reaalajas, aga kui sellest tööriistast ei piisa, siis on võimalik avada just kui nagu koosolek, kas siis häälkõne jaoks või lausa videokõne jaoks. Ja seal on olemas erinevaid tööriistu. Ehk siis võib-olla kõige sellised levinumad ja olulisemad tööriistad kindlasti, mida õpetaja tahaks kasutada õpilastega reaalajas aine tundi läbi viies, on slaidi esitluste esitamine. Õpetajatel väga paljudel on juba esiteks need materjalid ju olemas, väga paljud kasutavad oma aine tundile slaidi esitlusi. Õpetajal on võimalik näidata ka oma arvuti ekraani, mis praegusel juhul on kohati lausa
hädavajalik ja et lihtsalt õpilastele näidata , on selline tore funktsioon nagu tahvel , mis tähendab siis seda , et reaalselt ongi võimalik sinna justkui nagu joonistada . ma tean , et meie kooli matemaatikaõpetajad kasutavad seda võimalust õpilastele koostöös puutepliiatsiga tahvelarvutiga . ehk siis reaalajas õpetajad saavad näidata õpilastele igasugu erinevaid ülesannete lahendusi , õpilased saavad neid vaadata . klassikaliselt on selle koosoleku juures ka vestlusaken , saab osalejaid hallata . ja tegelikkuses ma olen siit paar pisiasja ära unustanud slaidi esitlusest , aga tegelikkuses on paar olulist asja veel . üks väga oluline asi on see , et seda koosolekut saab samamoodi nagu me praegust veebinari salvestame , ka salvestada . ehk siis kõik see , mida õpetaja näitab koos häälega , on võimalik salvestada ja hiljem on seda võimalik nendel õpilastel järele vaadata , kes ei saanud siis mingil põhjusel sellel koosolekul osaleda . seda varianti olen mina isiklikult päris palju kasutanud ja minule see väga-väga meeldib . nii , Kristiine küsis , et kas koosoleku kestuse aeg on piiritletud . pean tunnistama , et ei oska öelda . viimane suur koosolek , kus me korraldasime omaenda kooli õpetajatele läbi sellesama keskkonna koolitus , kestis umbes 3 tundi ja see kõik on salvestatud . nii et võib-olla kuskil on mingi piir olemas , tõenäoliselt on , aga kindlasti ei ole see piir piiritletud sellise mõnekümne minutiga . nii , aga Lennart , äkki meil oleks võimalik seda koosolekut ka sellises lihtsamas vormis näidata . ehk siis , et prooviksime seda koosolekut vaadata korraks sellises õpetaja vaates , et kuidas see õpetaja selle koosoleku siis loob ja milliseid võimalusi siis on õpilasel või õpetajal võimalik kasutada õpilastele näitamiseks . ma koheselt jagan enda ekraani pilti ning siis ma loon uue koosoleku ja siis ma räägin ka , mis on koosoleku loomisel oluline . nii , stop sharing . vahepeal küsib Arlet , et kas kõikidel osalejatel peab olema kasutajakonto ? see on nüüd täiesti selle keskkonna seadistamise küsimus . saab paika panna tingimuse , et jah , peab olema , aga on võimalik luua ka koosolekuid niimoodi , et saavad osaleda külalised väljaspoolt . mõlemad variandid on täiesti võimalikud . nii , on võimalus luua seda koosolekut kahte moodi . esimene mood on selline , mille nimi on välkkoosolek . välkkoosolek on siis põhimõtteliselt nii , et sa koheselt lood ja koheselt saad inimesed ka sellega ühineda . aga mis on selle miinus ? miinus on see , et sa ei saa eelnevalt seda seadistada . et päris oluline on koosolekul see , et õpetaja viiks läbi seda tundi ja õpilased ei saaks nii-öelda siis seda kaaperda , seda tundi , nad ei saaks võtta õpetajalt nii-öelda presenteerija õiguseid ära , esitleja õiguseid ära . ja selleks on pigem vaja luua ajasta koosolek . ehk siis ma vajutasin siin all nuppu , see kaamera nupp on siin , selle nimi on ka välkkoosolek , klõpsasin sinna peale ja valisin ajasta koosolek . nüüd ma määran koosolekule pealkiri , näidiskoosolek . nii , tänane kuupäev on 24 ja ütleme , et koosolek algab näiteks kell 6 ja näiteks lõpeb kell 7 , kestab 1 tund . nagu Rasmus ka mainis , siis noh , meile teadaolevalt ajalist limiiti ei ole . et loomulikult siin võib olla selliseid juhtusid , kus kohas internetiühendus katkeb ja seetõttu võib mõni esitleja ära vahepeal kaduda , aga ta saab alati koosolekul tagasi tulla , nii-öelda ühineda uuesti . nüüd on minul kuupäev paigas , ma võin siia kirjutada , lisada ka nii-öelda nõutavad osalejad , et kui on kindel , noh , ütleme nii-öelda kindel õpetaja või kindel õpilane , keda ma tahan siia lisada . kui ma siia osalejad ei lisa , siis automaatselt ikkagi saavad kõik siia nii-öelda ühineda , kõik terve töörühm , kuhu ma selle koosoleku lõin .
siia ma saan kirjutada ka koosolekul näiteks mingi asukoha või kirjelduse. Mina üldjuhul liiale sellega läinud ei ole, ehk siis tavaliselt piisab sellest pealkirjast ja võib olla ka mingisugune väikene kirjeldus. Nüüd ma valin saada. Ehk siis luuakse koosolek. Nüüd on siin näidatud, et näidis koosolek teisipäeval kell 6. Ja selleks, et sellel koosoleku nii-öelda seadistusi muuta, pean ma klõpsama siia peale. Ja ma näitan kohe, mis on olulised seadistused minu jaoks. Teiste jaoks ei pruugi see nii oluline olla, aga minu jaoks on. Siin on selline nupp nagu koosoleku suvandid. Klõpsan sinna peale ja siis tuleb avaneb uues aknas. Minu jaoks on oluline, kes saab ooteruumist nii-öelda mööda. Tegelikult on õigus igal õpilasel seda koosolekut välja jagada. Ja sellega saavad ühineda ka asutusvälised nii-öelda inimesed. Et kui mõni õpilane on selline pullimees, siis jagab selle koosoleku välja ja siis automaatselt võetakse vastu kõik nii-öelda, ütleme need, kes siis selle lingi peale klõpsavad ja siis automaatselt saavad mööda ainult meie organisatsiooni töötajad, ehk siis need õpilased, kellele, kes on meie kooli nii-öelda õpilased, kes saavad sisu esitada, siin valin ainult mina. See ei tähenda seda, et terve selle koosoleku vältel saan ainult mina esitleda, vaid see tähendab seda, et vaikimisi on ainult minul presenteerija õigused. Ma saan anda ka esitleja õiguse kellelegi teisele, aga see tähendab, et ma pean seda ise käsitsi tegema. Vajutan nupule salvesta ja võin selle akna kinni panna, sulgeda. Ja nüüd ma näitan, kuidas käib koosolekuga liitumine. Et kui õpetajale näiteks koosolek juba varem valmis tehtud, siis tegelikult sellega saab liituda ka varem. Seda ma olen ka õpilastele öelnud, et soovitatav on koosolekuga liituda umbes 5 või 10 minutit varem. Et sellest ei ole mitte midagi, hullu, et kui sa varem liitud, et tõenäoliselt selle eest keegi karistada ei saa. Klõpsad koosoleku peale ja valid liitu. Meil tundides on hea tava see, et õpilased lülitavad välja mikrofoni ja kaamera. Kuna ma hetkel on meil selles Adobe keskkonnas on meil nii-öelda mikrofon ja kaamera sisse lülitatud, siis ma siin näidis koosolekul lülitan ka õpetajana välja. Valin liitu. Nii, nüüd ma ühinen koosolekuga ka test kasutajaga. Nii-öelda näidis õpilase kasutajaga. Nii, võtab natukene aega, üks hetk. Ja ma Rasmus, sa võid vahepeal siin küsimustele vastanud juba küsimustele aktiivsemalt. Juba vastat, väga hea. Ja panin siia ka tegelikult lingi. Tõepoolest selle keskkonna jaoks on olemas erineva taseme litsentsid. A1 litsents on siis esmatasemel ja ma panin selle viite ka, et millised teenused ja millised rakendused siis ühe või teise litsentsi juurde kuuluvad, et see tekst on eesti keeles. Seega ilusti seda ka lugeda saab. Ehk siis tõepoolest on see koosoleku kasutamine, nagu Lennart rääkis, üritab praegu näidata erinevates rollides. Üks on siis õpilase roll ja teine on siis õpetaja roll. Ehk siis mida siis saaks teha justkui nagu õpilane ja mida saab teha õpetaja. Nii, Lennart võib nüüd edasi rääkida, sest õpilane on juba osalejana liitunud. Just. Nii, ma ühinesin selle koosolekuga ka teises aknas õpilasega ja nagu sa enne nägid, siis koosoleku suvanditest ma muutsin ära selle, kes on vaikimise esitleja. Kui ma ei oleks seda ära muutnud, siis see õpilane, kes praegu ühines selle koosolekuga, oleks ka automaatselt koheselt siin üleval esineja rollis. Ja kõik esinejad saavad võtta teineteiselt esineja rolli ära, ehk siis nad on nii öelda selle koosoleku, kas siis moderaatorid või administraatorid, kuidas keegi tahab nimetada. Et see tegelikult ei ole selline, ütleme, et kui on väga hea tunni kord ja täiskasvanute seltskond, siis ei ole midagi hullu, aga kui on sellised teismelised õpilased, siis sellest võib saada üks selline korralagedus. Nii, kuidas näeb koosolekul osalejaid? Minu jaoks on see väga oluline, sest iga kord, kui ma korraldan sellist aktiivõppetundi, siis mina kontrollin ka puudujaid. Siin all on koosolekul, nii-öelda nuppude seas, on
kuva osalejad. Hetkel on ainult üks osaleja. Ma näen ka siin sulgudes on üks. Mina reaalselt kontrollin ka võrdlen õpilaste nimekirjaga e-koolist ja reaalselt märgin ka puudujaid. Loomulikult on neid, kes jäävad hiljaks ja on hilinejad. Aga minul on veel teine asi, mina alati salvestan enda tunde. Nii. Siit järgmisest aknast või järgmisest nupust on võimalik vestlust kuvada. See vestlus kuvatakse konkreetse koosolekuga seonduvalt. Ehk siis, kui näiteks õpilasel on küsimus, õpetaja, ma ei kuule teid, siis see tekst tulebki reaalselt selle ühe koosolekuga seonduvalt, nii-öelda selle koosoleku alla. Kui ma valin siit vasakul poolt töörühmad uuesti, mul postitused lahti, siis ma näen, et see üks koosolek ja sellega seonduv postitus on täiesti eraldi. Ja kõik vestlus, mida õpilased, nii näiteks õpilane kirjutab, nüüd kuulen, mul olid kõrvaklapid väljas. Siis kõik postitused tulevad selle ühe koosoleku alla. Ja see on ka järgmine asi, mida õpilased tõenäoliselt hakkavad tegema, et kui nad näevad siin koosolekut ja nad vajutavad siin vasakul poolt töörühmad, siis nad hakkavad siin uut vestlust alati alustama. See on väga sage viga, mida õpilased teevad. Näiteks kui õpilane panebki selle koosoleku akna eest ära, siis ilmub see üles vasakusse nurka, siis nad hakkavad siin uut vestlust nii-öelda vastusena kirjutama. Ja see on selles mõttes halb, et siis õpetaja, kes viib läbi seda koosolekut, siis tema siin vestlusaknas neid küsimusi näiteks ei näe. Et ma võin teha näite. Nii, uus küsimus. Ma postitasin uue küsimuse eraldi postitusena. See ei ilmunud siia vestlusaknasse. Et kui ma näiteks siin teen töörühmad uuesti lahti, siis ma näen, et õpilase poolt on uus postitus loodud, aga tegelikult oleks pidanud vajutama hoopis ja nupule vasta. Nii, järgmine minu jaoks väga oluline menüü on siin ekraani või siis mingite nii-öelda PowerPointi või failide jagamine. See on väga oluline nupp. Vaatame kohe, kas kui Adobel on juba ekraani jagamine. Tundub, et ma vist ei saa samaaegselt kahte asja jagada. Kui vajutada siia jaganupule, siis siin alla ilmub, sa saad ka lisada nii-öelda selle PowerPointi faili üles laadida ja siis seda jagada. Siia alla ilmuvad ka erinevad ekraanid. Näiteks minul on väga hea jagada eraldi akent. Et ma tervet ekraani üldjuhul ei jaga, ma jagan tavaliselt ühte veebilehitseja akent. Siis siin eraldi, siin on kõik eraldi nähtavad siin all. Hetkel ma seda millegi pärast presenteerida ei saa. Ma arvan, et see on selle Adobe pärast. Väga oluline on siin rohkem toimingud, ehk siis selle kolme täppi all. Käivita salvestamine. See on üks esimesi asju, mida mina teen, on see, et ma käivitan salvestamise. Ehk siis need õpilased, kes reaalselt tundi mulle ei jõua, nad saavad seda nii-öelda tundi ikkagist järele vaadata. Ja ütleme nii, sellel hetkel mina piirangut ei ole märganud. Rasmusega me katsetasime ja oli vist üle kahe tunni oli salvestus pikk, nii et töötab ilusasti. Aga selle, mida pikem on üks salvestus, seda kauem võtab see algne töötlemine aega, et ta ilmu automaatselt koheselt hetkega. Et ütleme, et mingisugune tunni ajase koosoleku salvestamine võtab umbes 10 minutit, et siis see ilmub siia töörühmad ja ilmub siia postituste alla. Et ma võin seda ka proovida, näiteks panen korraks salvestama. Aitan. Rohkem toiminguid, käivita salvestamine. Nüüd antakse kõikidele osalejatele teada, et on käivitatud salvestamine. See on ilmselgelt nii-öelda privaatsusnõuete tõttu, nii-öelda peab teavitama ja kes siis soovib, tema võib siis välja minna. Ja samuti siin nii-öelda vestlusaknas on fikseeritud, millal on koosoleku salvestamine alanud. Nii, ma olen umbes minut, võib-olla vähem, 30 sekundit salvestanud, valin lõpeta salvestamine. Vaatame, nüüd peaks siia ka ilmuma, salvestamine on lõpetatud. See, miks mul kuvatakse siin kogu aeg sinu mikrofon on vaigistatud, on sellepärast, et Teams annab mulle märku, kui ma räägin,
siis mingil põhjusel ma räägin ja äkki ma tahan hoopis mikrofoni nii-öelda sisse lülitada. Ja see on selles mõttes hea teavitus, et kui sa näiteks räägidki webinaril, siis Teams annab juba märku, et äkki sa lülitad mikrofoni sisse, kui sa juba räägid. Nii, vaatame töörühmad. Nii, salvestamine on peatatud ja mingisuguse, ma arvan, mingi umbes 2-3 minuti pärast ilmub siia see väikene lühike salvestus ka. Mis ma veel näitan? Siin saab, vaatan kas see whiteboardi. Ja kui ma jagan, siis ma saan teha ka sellise ühise tahvli, kuhu saavad kõik koosolekul osalejad kirjutada. Ja joonistada. Olete tahvliga liitumas. No teeme proovi. Nii, mul on ka näidise õpilasega tahvel lahti. Ja kui valmis, see võtab natukene aegna, see algus järjestus. See sama see valge tahvel või whiteboard ongi selline tööriist, kus kõik koosolekul osalejad saavad reaalajas sinna kirjutada. Ja siis eriti mugav on seda loomulikult kasutada. Nutiseadmega, millel on olemas ka puuteprijats, aga arvutihilega saab ka tegelikult täiesti vabalt hakkama. Ehk siis see on just kui nagu selline aktiivne klassitahvel. No millegi pärast õpetaja vaates ei ole hetkel veel avanenud, aga õpilase vaates on juba täitsa olemas. Ma proovin korra selle välja lülitada. Kas siin? Aha, salvestus on juba tulnud. Muidugi nüüd ruttasin jälle liigselt ette, juba õpetaja vaates tuli kaasa lõpuks. Nagu ikka. Nii, see on õpilase vaates kirjutatud. Reaalselt õpilane enda ekraanil kirjutas selle. Ma saan kirjutada ka. Tere! Ja nüüd täpselt see, mida ma siin õpetaja vaates kirjutasin, ilmub koheselt ka õpilase vaates. Praegu ma õpilase vaadet teile kuvada ei saa. Ma tegelikult saan küll, aga no see on enam-vähem sama, mis õpetaja vaategi. Ma saan kirjutada õpilase vaates näiteks siia midagi juurde. Kirjutan. Nii, vaatame, kas tuleb juurde. Tundub, et hetkel see Adobe vist takistab natuke seda live. Või mul on ekraan. Aha, mul on ekraan suurem. Enda aknas on ekraan. Kirjutame hoopis siia alla. Kirjutame näiteks siia. Ma arvan, et suures pildis on juba webinaarid osalejad saanud aru, et milliseid erinevaid võimalusi see koosolek tegelikkuses pakub. Selles mõistes saab sinna tegelikult neid jagatavaid või kasutatavaid rakendusi isegi juurde lisada. Nende valik on päris lai ja praegu me näitasimegi siis nagu selliseid esmataseme asju. Mida oleme meie oma koolis teinud eelnevalt administratiivsetes seadetes, me määrasime ära selle, ja kahjuks kui ei saa õpilastel veebikaamerat välja koosolekuga, siis vaikimisi on mikrofon välja lülitatud. Küll aga minu teada ei saa vist määrata seda, et veebikaamera oleks välja lülitatud. Õpetaja saab küll kõiki õpilasi nii-öelda vaigistada, aga veebikaamerat välja lülitada neil ei saa. Ehk siis jah, meil on lihtsalt juhend, kus õpilased on teadlikud, et enne liitumist oleks tark veebikaamera välja lülitada, aga noh, seda ju ei pea tegema, kui õpetajad on soov last näha, siis on see ju samamoodi võimalik. Nii, aga nüüd ma läheksin hea meelega edasi, võtaksime ja vaataksime veel
kuna meie aeg on siin selline , et ametlikult on meil ainult 5 minutit , aga teemasid on tegelikult natukene veel , siis ma tõstan natukene tempot ja läheme natukene kiiremaks . räägin natukene kiiremalt , milliseid võimalusi meil siin siis veel olemas on . nii , kohe võtan ette slaidi esitluse uuesti ja võtame ette järgmise funktsionaalsuse . ehk siis see on tegelikult võib-olla selline tööriist , mida eraldi näitama ei peagi . oluline on lihtsalt teadmine , et igas töörühmas on justkui nagu oma failikeskkond , kuhu saavad siis kõik erinevaid failitüüpe üles laadida , dokumente , esitlusi , tabeli töötlusfaile , fotosid , muusikafaile ja need on üldjuhul kättesaadavad siis kõikidele töörühmas olevatele inimestele ehk siis õpilastele kaasa arvatud , välja arvatud juhul , kui tõesti õpetaja just eraldi ei seadista , mida on võimalik teha , et osad failid on kättesaadavad ainult osadele õpilastele või siis kataloogid täpselt samamoodi ka . ja see on loomulikult jälle samamoodi seotud Office 365 OneDrive'iga , loomulikult on võimalik neid faile üles laadida ka oma arvutist ja nii edasi ja nii edasi . üks oluline asjaolu , mida tasub teada , on see , et need failid on selles mõistes nagu eraldiseisvas konteineris . ehk siis ei ole sellist olukorda , et kui töörühmast õpilane näiteks lahkub , et siis õpilane lahkub koos oma üleslaaditud failidega . ehk siis , kui see fail on juba sinna keskkonda üles laaditud , siis see fail sinna ka jääb , vaatamata sellest , kas õpilane hiljem on töörühma liige või mitte . et see on päris oluline  tuleb muidugi aru saada , et see keskkond ja see failid ei ole mõeldud selle jaoks , et õpilased näiteks hakkaksid sinna üles laadima oma mingisuguseid hindelisi töid või tegevusi , et selle jaoks on olemas eraldi lahendus . et loomulikult need laetakse ka üles , aga seda saab pigem teha ülesannete kaudu . ehk siis see ongi selline failide osa . järgmine osa on klassimärkmik . klassimärkmik on töögruppides selline tööriist , mille kasutusvaldkond , ma arvan , võib öelda , et on vast kõige laiem ja sõltub õpetaja enda soovist ja tahtmisest ja nägemusest ju kõige rohkem . ehk siis sisuliselt klassimärkmik on Microsoft OneNote tarkvaral baseeruv lahendus . Need , kes on OneNote'i kasutanud , saavad kohe minu jutust palju paremini siis võib-olla selles mõttes aru  ja oluline on siis see , et see klassimärkmik on jagatud selliseks kolmeks ruumiks , millest siis esimene ruum on selline tööruum kõigile ehk siis selline koostööruum , kus siis reaalselt saavadki õpilased erinevaid vahelehti luua ja õpetajad ka ja sinna erinevat sisu toota ja loomulikult ka muuta ja kustutada . on olemas selline tööruum , mille nimi on sisuteek , mis on tööruum selliste õigustega , kus õpetaja saab sinna sisu luua , aga õpilane saab seda ainult vaadata . ja kolmas on õpilane isiklik märkmik , justkui nagu tema isiklik ainevihik näiteks , mida saab siis reaalselt vaadata ainult õpilane ja õpetaja . ehk siis teised õpilased ei näe konkreetse õpilase isiklikku märkmikku või isiklikku vihikut , seda näevad ainult õpilased . võib-olla Lennart , hästi kiirelt me võime näidata , kuidas see nii, ma võtan kataloogi puu on lihtsalt üles ehitatud , üle. Aga me sellel väga pikalt praegu peatuma ei pea , et kuna see on tõenäoliselt , see on nii mahukas teema eraldi , kuidas üldse seda Microsoft OneNote'i ja OneNote Classroom'i kasutada , et see on tõenäoliselt eraldi koolituse teema . et korraks võib näidata küll . Kati vahepeal küsib , et millest see tuleneb , et osade klasside puhul on kogu info inglise keeles ja osade eesti keeles . sellel on raske vastata , tõenäoliselt on see seotud ka sellega , millal see grupp on loodud , aga kui sa oled kasutanud eestikeelset vaadet , siis peaks olema asjad ilusti eesti keeles , sest tegelikkuses on keelevalik on seadistatav kasutajapõhisena  ehk siis tuleb jälgida seda , et sinu kasutajal oleks keelevalikuks eesti keel .
ja ma võin veel seda ja vastust natuke teadvustab ka täiendada , on seda , see , et kui sa et kasutad eraldi klassimärklik rakendust tõepoolest näiteks Windowsi luuakse või mõnes selles muus keeles , arvutis , mis keeles sul siis konkreetsel rakendusel tuleb see hetkel see keelevalik teha Teams ka on . eraldi . et näiteks , kui ehk mina siis lõin selline ühe variant on klassi täiesti või olemas , et mul töörühma on veebis ja on mul oli asi eesti kogemata keeles , aga Teams oli rakendus on inglise kõik keelde inglise jäänud , keeles . siis klassimärkmiku esmase seadistamise käigus tuli ka see klassimärkmik inglisekeelne , et kõik need juhendid , kõik need ala nii-öelda sektsioonide nimetused , kõik olid siis inglisekeelsed  ja kahjuks mitte midagi muud selle puhul ei aita , kui et tuleb terve töörühm kustutada , siis määrata enda Teamsi keel eestikeelseks ja uuesti seadistada . et siis selle klassi märkmiku esmase seadistamise puhul palun olge tähelepanelikud , et teil oleks Teams õiges keeles . et kui sa tahad , et olekski inglise keeles , siis nii ongi . aga kui sa tahad , et oleks eesti keeles klassi märkmik , siis on vaja , et sul oleks Teams eestikeelne  nii , minul on avatud nüüd klassi märkmik ja ma räägin kiirelt , mis siin on siis . klassi märkmik peamiselt jaotub kolme ossa . esimene osa on mingil põhjusel , ma ei ole veel sellest aru saanud , miks see collaboration space on inglisekeelne . osades töörühmades on minul see koostööruum ka tulnud see eestikeelsena . aga see esimene osa on collaboration space  siia saavad kõik õpilased kirjutada , siin saavad kõik õpetajad kirjutada ja ka teineteise nii-öelda kirjutatud muuta ja kustutada . ehk siis , kui sa lood siin mingisuguse nii-öelda sektsiooni jaotuse siia alla , mina olen näiteks grupp ühe siia loonud , siis kõik õpilased pääsevad vaikimisi sellele grupile ligi  kui sa avad OneNote seadistuse nii-öelda OneNote Classroomi seadistuses , siis seal on võimalik eraldi määrata , et mis õpilased ligi pääsevad , aga vaikimisi Teamsi kaudu seda muuta ei saa . et seda saab juba OneNote'i kaudu seadistada . järgmine jaotis on sisuteek . sisuteek , siia pääseb ligi iga õpilane , aga sisu saab muuta ainult õpetaja . ehk siis õpilane seda muuta ei saa . mina olen siia sisestanud endal näiteks tundide kirjeldusi , kergelt selliseid juhendeid , näiteks mõne töökeskkonna juhendid , kus on pildid või YouTube'i videod on juba sisse kirjutatud ja see on selline koht siis , mida õpetaja või õpilane muuta ei saa . ja kolmas sektsioon on igal õpilasel privaatne . näiteks meil on selle näidisklassiga ühinenud Tallinna 21. kool ehk siis meie nii-öelda näidisõpilane ja temal , no ma vaatan natukene , on aeglane , laadimine toimub  igal õpilasel on enda privaatne nii-öelda sektsioon või jaotis ja sellele pääseb ligi õpilane ise või õpetaja . ehk siis õpilane saab kasutada seda enda privaatset sektsiooni näiteks vihikuna . saab luua näiteks siia uue lehe . tänane ainetund . vaatasime koos ühte ägedat videot  ja seda teksti näeb ainult õpilane ise ja õpetaja . teised õpilased teineteise vihikut või seda privaatset sektsiooni ei näe . ehk siis , kui on soov , et õpilased näiteks konspekteeriksid mingisugust klassimaterjali siin klassimärkmikus , siis on seda võimalik teha . nii , Rasmus , kas sul on midagi täiendada klassimärkmiku koha pealt ? ei , ma arvan , et sellest praegu täitsa piisab , et nagu ma juba ka ennem ütlesin , siis sellesama rakenduse OneNote Classroomi kasutamine on tegelikkuses täitsa eraldi koolitust väärinud . seal on väga palju erinevaid võimalusi ja funktsioone , mida reaalsuses saab rakendada ja sisu toota , ehk siis see on selline hästi laia kasutusvõimalustega tööriist , mis on ka Microsoft Teamsi tööriistade juurde tegelikult liidestatud . nii , aga nüüd ma läheksin hea meelega edasi ja vaataksime veel paar olulisemat sellist tööriista ära , mis meil Microsoft Teamsis vaikimisi saadaval on . ma ütlen muidugi nüüd juba ka tegelikult ette ära , et need tööriistad , mida meie siin tutvustame , on need , mis on vaikimisi töörühma juurde liidestatud , aga tegelikkuses on võimalik sinna töörühma liidestada ka väga palju lisatööriistu ka kolmandatelt osapooltelt , tarkvaratootjatelt on väga palju sinna erinevaid variante tehtud . et Lennart , kui sa annad mulle nüüd slaidi esitluse pildi tagasi , siis ma saan näidata järgmist teemat . nii .
ehk siis õpetaja jaoks kindlasti väga oluline tööriist on olemas selline nagu ülesanded. Oma olemuselt on see üsna sarnane e-koolist harjumuspärase sellise ülesande püstitusega, kus siis õpetaja saab õpilasele tervele töörühmale siis või siis ka konkreetsetele õpilastele anda mingisuguse konkreetse ülesande, saab määrata sinna tähtaja. Loomulikult saab kirjeldada seda ülesannet. Loomulikult on see kirjeldamine võimalik tänapäevaseid tekstiredaktori lihtsamaid võimalusi kasutades, saab lisada linke ja teksti vormindada ja kõike muud. Saab ka faile näiteks kaasa laadida sellele ülesandele rohkem kui ühe. Ehk siis ei ole probleem lisada ülesandele mitu dokumenti ja pilte ja kõike muud. Ja saab ka tähtaja panna, isegi kellaajalise tähtaja saab panna, kui see peaks oluline olema. Seega kõik sellised võimalused on olemas. Miks on see ülesannete kasutamine minu jaoks mugavam kui e-koolis on see, et kui ma näiteks õpetan aine õpetajana väga paljusid erinevaid klasse, paralleelklasse, minu puhul see on niimoodi, mul on kokku üle peaaegu 300 õpilast õpetamise all ja paralleelgruppe ja klasse on palju, siis minu jaoks tähendab see seda, et ma saan reaalselt luua ühe ülesande, mis sobib paljudele klassidele või gruppidele ja ma saan selle sama ülesannet siis kopeerida või välja jagada, et ma ei pea hakkama eraldi seda ülesannet iga klassi jaoks looma, vaid ma saan määrata siis ära ainult sellised klassipõhised parameetrid nagu tähtaeg või midagi muud sellist. Et see on nagu väga-väga oluline. Nii vahepeal siin on küsimusi olnud, kas on loodud kasutusjuhendid. Jah, lihtsal tasemel kasutusjuhendid on loodud. Samuti ma olen loonud ka lihtsal tasemel sellised videojuhendid õpilasele täpselt selle sama põhimõttega, et mida ühes või teises keskkonnas teha saab ja kuidas seal tegutseda ja nii edasi. Tiia küsib seda, et kas keerulist teksti saab sisestada. Ütlen välja, et keerulist teksti ei saa sisestada, kuna selle ülesande kirjelduses oleva tekstiredaktori võimekus ei ole väga, väga suur. Küll aga loomulikult saab selle ülesandega kaasa panna näiteks Microsoft Word tekstidokumendi ja sinna saab siis juba kirjeldada täpselt niimoodi nagu vaja on. Võib-olla Lennart hästi kiirelt vaataksime üle ka selle ülesande sektsiooni õpetaja vaates. Meil on võimalik seda täitsa vaadata. Meil on seal paar näidis ülesannet olemas. Üks, mis on loodud ja teine, mis on juba ka hinnatud. Ehk siis me saame hästi kiirelt selle üle vaadata. Pildi üle. Ja nii. Valin siit ülealt menüüst ülesanded. Ja nagu Rasmus rääkis, siis on meil siin erinevad ülesanded juba loodud. Vaatan kas draft seal. Nii, ülesannete tööriistaga nüüd on see lugu, et see on ainukene sektsioon hetkel Teamsis, mis on tõlkimata. Et see on kahjuks nüüd inglise keelne. Et Rasmus, sa võid siin põgusalt natuke kaasa rääkida. Ma vaatan, siin on iseseisev kirjand, mis... Nii, aga ma alustan just. Ikkagi, ma valin ikkagi, et ma loon uue ülesande. Et siis ma näitan ka, missugune on ülesande loomise nii-öelda keskkond või mis variantid siin on. Nii, aga Rasmus, räägi natuke nende koha pealt kaasa. Just, võtame selle sama assignment, ehk siis, et me loomegi uue ülesande, avaneb selline üsna klassikaline ülesande loomise aken. Kahjuks on jah see keskkond, nagu Lennart mainis inglise keelne, aga õnneks on need mõisted sellised üldtuntud. Seega me saame ülesandele anda pealkirja. Me saame ülesandele tekitada siis juhendid ehk instruktsioonid. See peaks siis olema see koht, kus õpilane saab info, mida siis selle ülesandega seoses võiks teha. Kui Lennart selle avab, siis näeb, et seal on sellised hästi lihtsal tasemel teksti redaktori tööriistad olemas. Aga need on tõesti väga-väga lihtsal tasemel. Ehk siis, kui on tahtmist seda keerulisemalt kirjeldada, siis on targem pigem või mõni fail kaasa liita. Me saame määrata ka ülesandele punktid, mis tähendab seda, et sisuliselt saab õpetaja ise siin ju defineerida, missugust hindamissüsteemi kasutada. Ehk siis, et kui me kasutame seda klassikalist numbrilist viiepallisüsteemi, siis ma paneks sinna väärtuse 5. Kui me kasutame 100 punkti süsteemi, protsentuaalset süsteemi, siis saab sinna midagi muud panna.
ja tegelikkuses on juba ülesande koostamisel näha, et meil on siin võimalik seda ülesannet koheselt ka suunata erinevatele töögruppidele. Ehk siis vaikimisi on meil olemas seal praegu ainult üks klass, aga tegelikkuses me saaksime valida siit juba ka palju-palju rohkem klasse, Lennartil on neid seal juba piisavalt. Ja seda ülesannet jagada korraga kõikidele klassidele. Me saame määrata siis ülesande täitmise tähtaja ja seda ka kellaajaliselt. Ja suures pildis ongi see kõik. Ehk siis nii lihtne see ongi. Ehk siis nüüd, kui Lennart vajutab salvesta, siis see tähendab seda, et seda ülesannet ei ole veel õpilastel üles antud. Aga kui me vajutame nuppu sign, siis see tähendab seda, et siis see ülesanne läheb ka saadavaks õpilastele. Senikaua jääb see siis mustandina sinna grupikeskkonda ja seda saab siis hiljem edasi muuta ja siis hiljem õpilastel üle anda. Kui nüüd õpilastel on see ülevaade antud, siis tegelikkuses, Lennart, kui sa vajutad selle ülesande peale samamoodi ja võtad valiku Student View, siis on tegelikkuses näha just täpselt see vaade. Vaade, kuidas õpilane seda näeb. Et kuna praegu need instruktsioonid olid sellised üsna lühikesed ja üsna lakoonilised, siis täpselt selline lihtne vaade ongi. Ja mis on siis olulised võib-olla asjaolud nende ülesannete puhul? Praegu on mul võimalik näha näiteks seda, kas õpilane on üle üldse seda ülesannet vaadanud või mitte. Kui ma näen, et staatuseks on not turned in, siis ma näen, et õpilane ei ole üleüldse selle ülesandega isegi tegelenud mitte. Kui õpilane korraks oma vaates selle ülesande näiteks avab, siis tegelikkuses ilmub juba õpetaja jaoks sinna märge viewed ehk vaadatud. Ja peale seda on mul võimalik aru saada, et ahah, õpilane vähemalt on korrakski selle ülesandega tegelenud. Ja loomulikult, kui õpilane lõpuks selle ülesande ära lahendab, saab sellega õpetajale üles anda, siis tekib sinna juba ka selline valik, kus õpilane õige sõna oli vist turned in, kus siis õpetaja näeb, et ahah, et õpilane on selle ülesande just kui nagu õpetajale esitanud. Oluline on see, et õpetaja saab hinnata igal aja hetkel ka ülesannet vaatamata sellele, kas õpilane on seda esitanud või mitte. Ehk siis ei ole sellist olukorda, et kui õpilane on jätnud ülesande esindamata, et siis õpetaja just nagu ei saa midagi teha. Saab küll, õpetaja saab ikkagi on võimalik nagu öelda, et see, et sa pole esitanud, õpetaja jaoks ei ole enam oluline ja õpetaja saab selle töö ikkagi ära hinnata ja saab jätta ka tagasisidet. Kas me, Lennart, kas sul on võimalik näidata ka õpilase vaadet korraks selle ülesande puhul? Võtab hetke aega. Ma hästi kiirelt näitan, mida õpilane selle ülesande lahendamisega seotult teha saab. Ehk siis, et kuidas see asi kõik käib. Et noh, kõige tavalisem selline võtte ongi, et õpilane lahendab ülesannet, siis selle ülesande tulem võiks olla kas siis mingi dokumendi loomine või õpilane laadib üles mingi pildi või midagi sellist, mille järgi siis õpetaja saab õpilase tööd hinnata. Aga noh, see ei pruugi nii olla. Nii, õpilane võtab selle sama Wordi dokumendi ülesande lahti, vajutab sinna peale. Ja sisuliselt saabki siis oma töö lisada, vajutades nupule Add Work. Ja siin ongi nüüd mitmeid erinevaid variante. Samamoodi, ehk siis saab luua kas siis uue faili või siis saab üles laadida. Ehk siis siin on nagu mitmeid erinevaid variante. Praegusel juhul siis õpilane loobki täitsa uue Wordi dokumendi. See Wordi dokument luuaksegi siin samas Teamsi keskkonnas ja see õpilane saab seda siin samas kohe tegema hakata, kasutades seda sama Office 365 Word teksti rakendust. Vajuta nime peale.
ja tegelikkuses on selline lugu , et nii kui õpilane on selle dokumendi siin loonud , siis tegelikkuses on õpetajal juba võimalik seda dokumendi sisu vaadata , ka pooleliolevat sisu tööd vaadata , anda sellele hinnanguid , kommentaare , ehk siis , et see kõik on täiesti võimalik . nii ütleme , et õpilane nüüd tegi selle töö ära , ülevalt paremalt nurgast võtab valiku sule ja esitab selle töö õpetajale ehk siis vajutab nuppu . nii , ootame , turn in . nii , ja nüüd , kui me läheme tagasi õpetaja vaatesse , siis on võimalik õpetajal näha , et õpilane on selle töö esitanud ja õpetaja saab hakata sellele tööle siis tagasisidet andma . kas kirjutades siis sellise üldise tagasiside või võttes selle dokumendi kohe ette , saab seda redigeerida , parandusi teha , kirjutada sinna kommentaare . kõik sellised võimalused on täielikult olemas . nii . jah , vajutab töö peale . just . ja nüüd tegelikkuses kohe see töö siin ka avaneb , kui neid faile on rohkem , siis paremal pool olevas tulbas on kõik need failid ja asjad , mis on lisatud , on näha . praegu on neid siin ainult üks ja saabki siia anda kohe õpilasele tagasiside ja anda ka punktid ja siis tagastada õpilasele justkui selle töö tagasisidena . igal ajal saab loomulikult õpetaja selle töö ka õpilasele näiteks tagastada , andes tagasisidet ja öeldes , et su töö ei ole veel nii hästi tehtud , et ole hea , palun ja tee oma tööd veel paremini . ehk siis seda saab nagu selline edasi-tagasi justkui nagu pendeldada õpetaja ja õpilase vahel ka korduvalt ja see on ka ilusti näha , ehk siis seal üleval pool on näha selline nupukene view history  ja kui selle peale vajutada , siis sealt on tegelikkuses näha ka kõik see , mida õpetaja ja õpilane , millal mida teinud on , et tekib selline ajatelg . see on ka vahel päris mugav ja mõnus . ehk siis , et see on justkui nagu siis selline ülesannete andmise variant . nüüd me konkreetselt näitasime , kuidas sellise sisseehitatud tööriistaga tegutseda , aga noh , nagu ma ütlesin , õpetaja võib sinna ülesandele ju või õpilane võib sinna ülesandele ju lisada ka pildifaile või midagi muud , et vastavalt sellele , mida siis vaja on  nii , ja kõige viimane vaade on meil hinded . vaatame , kas meil õpilasel mõni hinne ka on . ma näen , et õpilasel siin täitsa mingisugused hinded on , ehk siis , et see on selline hästi lihtne ja üldine vaade , missugused on hinded . nii , olgu , aga ma võtan nüüd jälle pildi üle  me oleme nüüd juba veerand tundi oma ajast üle läinud , seega ma püüan hästi kiirelt kogu selle teema kokku võtta . praegu on veel ka väga hea võimalus osalejatel küsida erinevaid küsimusi , need võivad olla sellised üldisemad küsimused , aga ma arvan , et selliseid tehnilisemaid küsimusi võib ka küsida . ehk siis , kuidas meie selle asjaga alustasime ? saan kiirelt vahepeal siin jagada ja rääkida sellest , kuidas meil asjad läksid  ehk siis meie korraldasimegi oma kooli õpetajatele selles samas Teams keskkonnas koolituse , kus me rääkisime veel palju detailsemalt ära kõik need võimalused . Teie saite praegu sellise nagu üldise ülevaate , aga seal me näitasime väga-väga detailselt kõiki erinevaid variante . ja kool siis omalt poolt pakub praegu abi sellises vormis , et aitame vajadusel õpetajatel töögruppe luua , nõustame õpetajaid ja õpilasi  ma koostasin lühikesed õppevideod ja sellised lühijuhendid eraldi teemade kaupa , käsitledes just selliseid asju , et kuidas sisse logida ja kuidas ühte või teist või kolmandat asja teha . ja tänu sellele me oleme siis suutnud selle juurutada . ma korraldasin ka kiire küsitluse oma kooli õpetajate seas , et kui paljud erinevad õpetajad seda kasutanud on , aga ma pean tunnistama , et see küsitlus läks mul selles suhtes natukene rappa , et õpetajad kirjutasid mulle sinna väga laialt igasugu uhket teksti ja ma lihtsalt ei jõudnud seda kõike niimoodi läbi analüüsida , et ma saaksin mingeid konkreetseid arve nüüd tuua . aga ma saan öelda seda , et küsitlusele vastas umbes , nüüd ma võin kohe isegi tegelikult vaadata , läheb hetk aega , siis ma saan selle küsitluse tulemusi vaadata , kas see on vahepeal muutunud . aga viimati , kui ma vaatasin , oli vastanud umbes 40 õpetajat , nüüd on 41 õpetajat . proovin kiirelt vastuseid vaadata . ja nendest 40 õpetajast on keskkonna kasutusele võtnud praegu umbes kolmandik ja umbes neljandik ütleb , et nad plaanivad seda teha , ei rohkem isegi kui neljandik
teine kolmandik plaanib seda kohe lähiajal teha. Ehk siis ma näen, et meie õpetajad on valmis tegelikult seda keskkonda kasutama hakkama ja ma loodan, et see ei jää ainult praegu selliseks distantsõppe tööriistaks, vaid ma loodan, et seda kasutatakse ka edaspidi. Ei, õpetaja Kadi küsis, et millal me alustasime. Ma võin väga konkreetselt vastata. Me alustasime ajaliselt selle keskkonna ettevalmistamist 13. märtsil, ehk siis täpselt sellel toledal reedesel päeval, kui meile tuli riigivalt teada, et nüüd me ilusti alustame 16. märtsist e-õppega ja me korraldasime koolitus juba 17. märtsil, seega me koostöös kooli IT-meeskonnaga valmistasime selle keskkonna nädalavahetusega ette. Et noh, meie eelis oligi see, et meil oli see Office 365 keskkond juba olemas, kasutaja nimed ja kõik muu, eks siis, et me sisuliselt tegelesime ainult selle Teams keskkonna ettevalmistamise ja seadistamisega meie vajadustele vastavalt. Nii, kas on veel küsimusi? Ma näen, et küsimused juba hakkavad tekkima. Ehk siis ootame küsimusi. Ja jah, neid video ja juhendeid ma kindlasti võin jagada. See ei ole mingi probleem. Ma arvan, et ma Lauraga pean selles osas nõu, et kuidas on need kõige lihtsam jagada koostöös selle webinariga, et need sinna webinari juurde käiks. Et võibolla siis, kui see YouTube näiteks üles läheb, siis me saame sinna selgitusse need linkid panna. Need on täitsa saadaval ja täitsa avalikud ja need on tehtud ka õppevideod selliselt neutraalsena, et need ei ole meie kooli põhised, vaid ma tegingi need just selle mõttega, et kõik saaksid kasutada. Et mul pole selle vastu mitte midagi.